Щука сығара хәҙер. Төшөп китә. Юҡ. Ай, бар Илгиз. Ғына етеүе нахуй. Мә шунда барып әйтә там. Метр метр һайын барайым. Нимә эшләйһең, Илшат? Шуышта барам белән. Төшөп китә. Ҡайҙа? Ана бында ла. Ана бында ла. Илгиз сетеңде алып кил. Ha, улабыҙ. Блядь, төшәң икән на. Бәләкәскә әйтеп тишек эшләмә. Ни? Нур нахуй әле. Булды хәйерлек кенә әйт, шул шайтан нахуй әйтерлек кенә әйт. Булды, булды шул. Шунан тартып алайым. Яҡ, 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 хәҙер бәйҙә, әйҙә. Һин дальше ителәрең, теге яҡҡа дальше ителәрең. Йә, тартып алмайым, шулай дальше итергә. Син тула, дальше тегеләй бул. Ата шәрүк, шәрүк, шәрүк. Какой еңел була, һәйбәт икән инде. Ага. 70 кило. Ысын что ли? Нихуя себе. Мин 75-тә. Тогда мин дә барһам була инде. Ә? Тогда мин дә барһам була инде. Бында Илгизде ебәрергә кәрәк, самый еңел кешене. Илгиз нисә кило? Ә? Нисә кило? Утыҙ бармы, юҡмы? Хотя Айгиз бер тоҡ мешок тамаҡ ти. Ну, теге ваҡыт алып елтәгәндә ысын бер тоҡ мешок икән. Бер тоҡ мешок тием, бер тоҡ картоф белән. Ә, бер тоҡ картоф. Теге ваҡыт машина килә ята бит инде, Марсель, короче, тапарға, короче, тоттом да, блядь, картук шикелле тоттом да алып огородҡа илтәм да. Әйҙә шәберәк булығыҙ. Көҙ заебал. Эй, бер килограмм кирпич ауырмы, әллә бер килограмм мамыҡ ауырмы? Ике үлем бер бер эштә. Шул кирпич тигән нимә? Кирпич ауырыраҡ тиҙәр. Военкоматта ми әйттеләр нахуй. Нимә тигән кирпич кәлде тигән. Кирпич тинеме? Долбоеб сығарҙылар. Кирпич. Нимә эшләйһең унда? Так, ҡайҙа милли? Ох, ебать. Батып ҡуйма. Әсәйгә нимә тип әйтәсең? Кемдеңдер Ғәзиз малайын әйт, батыраҡ физис була инде. Илфирҙе балыҡҡа ебәрҙе. Аламаҡтан. Ундан батаймы? Аламаҡ. Батыуҙы тимәйҙе. Нәмәкәй, Батты ла таба алманыҡ ти. нәмәкәй. Нәмәкәй герой булып, герой булып үлде тип әйтербеҙ. Балыҡтар атаковать итә башлай. Үҙен герой шикелле күрә тибеҙ. Геройский сдох тигән. Юҡ, унан алма, алма. Теге яҡҡа дальше ебәр. Ой, инәң бәтәк. Командирҙар дохуя итеп. Балыҡ төртә уже нахуй. Эй, төртә башланы, эй, нәмәкәйгә. Блядь. Ҡай, минең балыҡ тотолмаған икән. Балыҡтар ҡасып үткәндәр ҙә. Блядь, батам точно нахуй. Батаң инде. Ниңә унда йөрөйһөң, а? Бында тотолаң. Блядь. Әйҙә ошолай лучше тишәйек, әй. Давай, давай. Ҡара, төшмәй лә, вообще төшмәй, ҡара. Ниңә төшмәй? Действительно төшмәй. Ниңә әйтәм? А нет, төшмәй. Ҡара, здесь, конечно, ана ерҙә здесь стрелять тора. Сколько тартмай икән? А, блядь, упал. Нисек эшләгән? Нимә уға? Төшмәй. Грузи, Конечно, ана бер углдан ҡара, здесь стрелять тора. Ҡапыл бер, грузил. грузилалар. Тартып кире. Ер тартып алайым. Аты нимә эшләйһең? Хан кит әле ана ҡара, ана тора алаң. Тора алаң, әйҙә нормально, нормально, әйҙә китһен. Әйҙә. Төш, Төшә, төш, төшә. төшкән дә, ана төшкән. Һә, төшә әйҙә шулай. Был просто баяҡтар шулай торғас, груз яҡҡа юҡ та инде, шулай төшмәй тора. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Тарт, тарт.